Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang pendengar Radio UKM dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-34. Sidang pendengar yang berahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa saya mengajak semua pendengar untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan pintu dibukanya pintu kabul akan apa yang akan kita lakukan mencari ilmu itu untuk mendapatkan manfaat dari Allah Subhanahu wa taala. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dalam siri yang lalu saya pernah menjanjikan untuk sedikit perkongsian tentang sikap kita sebagai seorang Islam, sebagai umat Nabi Muhammad SAW, sebagai umat yang Nabi mereka adalah pembawa akhlak yang mulia dan penyempurna kepada akhlak, dan juga akhlaknya itu menjadi sebab hidayah kepada orang lain. Nabi kita Nabi Muhammad SAW, Nabi yang diutus oleh Allah. Tema utusannya itu adalah untuk menyempurnakan akhlak. Ingin saya kongsi bersama di sini untuk memberikan sedikit komentar berkenaan dengan apa yang berlaku baru-baru ini tentang sebuah film yang menghina, menjatuhkan, bahkan sangat menyakitkan perasaan hati setiap umat Islam, yaitu film yang menjatuhkan marwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sebelum saya memberikan komentar tentang film itu dan sikap kita, teringat kepada satu pesanan Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ketika ditanya oleh satu reporter atau wartawan, bertanya tentang satu tulisan orang bukan Islam menulis tentang Islam dalam tulisannya, yang dalam buku itu ia membenci atau memaki ataupun memburuk-burukkan Islam dalam buku itu. Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi rahmatullah alaih ketika ditanya tentang buku itu, dia menjawab, saya tak baca buku itu dan tak akan membacanya. Ketika ditanya kenapa dia tak mahu untuk membaca, kan dia mengutip sebuah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, di mana Allah Subhanahu wa taala menyeru kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika menceritakan tentang satu kaum yang ketika diturunkan kepada kaum itu ayat-ayat dari Allah Subhanahu wa taala, yukfaru biha wa yustahza'u biha. Ayat itu dikufuri, artinya mereka mengkufurkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika melihat mereka itu mengkufurkan, bukan hanya mengkufurkan ayat Allah, wa yustahza'u biha, memperlekehkan ayat-ayat Allah, memperlekehkan ayat, menghina ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mana kita menyikapi kepada seperti ini, Allah berfirman kepada baginda Rasulullah, "Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairih." Kamu jangan duduk dengan mereka sehingga mereka bercakap benda yang lain. Yakni selagi mereka masih bercakap dan memburuk-burukkan, memperlekehkan tentang ayat-ayat Allah, jangan kamu duduk dengan mereka sehingga mereka bercakap kepada benda yang lain. Duduk bersama dengan orang-orang yang memperlekehkan ayat-ayat Allah dan kita diperdengarkan perlekehan dan penghinaan mereka kepada ayat-ayat Allah,
Kalau mengikut seruan Allah tadi, diperintahkan Nabi bangkit dan tak duduk dengan mereka. Apa yang dipetik dan dimahukan dan dikehendaki oleh Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ketika menukil ayat itu, ketika kita mendapati orang-orang yang menghina kepada Nabi SAW melalui bukunya, melalui internet, melalui artikel, melalui apa saja, jangan duduk dengan mereka. Yakni jangan duduk, jangan baca kalau itu buku. Jangan tengok kalau itu film melalui YouTube ke, apa ke, dan lain sebagainya. Duduknya kita mendengar apa yang ditayangkan dalam YouTube itu adalah mengikut apa yang difahamkan oleh Syekh Sya'rawi, adalah kita duduk bersama dengan mereka. Sementara Allah berfirman, la taq'udu ma'ahum, jangan kamu duduk dengan mereka, tak payah tengok, tak payah baca, karena sehingga mereka bercakap kepada benda yang lain selain daripada memperlekehkan kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Saya menghimbau, ini pandangan daripada saya kepada semua pendengar Radio UKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk tidak menambahkan rate jumlah bilangan yang tengok kepada YouTube tentang film yang menghina Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, sebagai bahagian daripada sikap untuk tidak duduk dengar apa yang mereka perlekehkan tentang Nabi Muhammad SAW, sebagaimana Nabi dilarang untuk duduk bersama dengan orang-orang yang memperlekehkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sidang pendengar Radio UKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Penghinaan kepada baginda Rasulullah SAW adalah merupakan perkara yang begitu besar bagi kita untuk mengambil sikap dan respon. Kita bukan berdiam 1000 bahasa ketika orang menghina Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Kita bukan berpangku tangan ketika orang mencerca Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kita boleh diam dan berpangku tangan, atau tidak menghiraukan, atau tak ambil kisah bila mana Nabi kita dicaci ataupun dicerca, sementara Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim mendapati beberapa orang yang menghina kepada Nabi, yang menjawab cercaan orang itu kepada Nabi, Rabbul Alamin Subhanahu wa ta'ala. Allah marah, Allah menjawab. Ketika orang mencaci kepada Nabi, tabban laka ya Muhammad, alihadza jama'tana. Seorang mengatakan, celaka engkau wahai Muhammad, adakah karena ini saja engkau himpunkan kami untuk mendengar kata-kata kamu ini? Yang mengatakan adalah Abu Lahab. Allah turunkan ayat Al-Quranul Karim, tabbat yada abi lahab wa tab. Ketika orang mencerca kepada Nabi kalau Nabi itu tak punya dzurriyyah, Allah jawab, inna syani'aka huwal abtar. Orang yang mengatakan kamu tak punya dzurriyyah, dia sebenarnya tak punya dzurriyyah. Ketika orang mencaci kepada Nabi bahwasanya Nabi itu adalah penyihir atau tukang sihir ataupun bomoh, Allah Subhanahu wa ta'ala menafikan, wa ma huwa bikahin, dia bukan bomoh, dia bukan penyihir. Allah menjawab cercaan dan makian orang-orang yang mencerca dan memaki kepada Nabi SAW. Idzan apa yang ingin disampaikan adalah bukan kita diam ketika orang mencaci dan mencerca Nabi SAW. Kita mesti merespon seperti mana Allah pun juga merespon. Tapi respon kita adalah mesti memberikan image ataupun respon yang benar, yang memberikan image bahwasanya makian yang telah dilakukan oleh orang yang memusuhi kepada Nabi SAW direspon dengan cara yang bukan memburukkan lagi kepada tuhmahan yang mereka telah lontarkan kepada kita. Justru kita hendaklah memadamkan api yang menyala agar supaya padam, bukan kita letak di situ
minyak supaya semakin api itu membesar. Tidak. Kita ingin mengambil satu kisah. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ramai orang mencerca kepada Nabi seperti mana ayat yang saya bacakan sebentar tadi dan respon daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mengambil beberapa contoh respon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang memakinya, kepada orang yang mencerca kepadanya. Seorang bernama Suhail ibnu Amr, juru runding daripada pihak Quraisy untuk berunding dengan Nabi dalam perundingan perdamaian Hudaybiyah, di mana baginda Rasulullah ketika keluar daripada Madinah untuk umrah. Lalu kemudian baginda tidak diizinkan oleh orang-orang Quraisy untuk memasuki kota Mekah, disebabkan mereka tiada mendapat maklum kalau baginda akan datang dengan sahabatnya yang berjumlah 1.500 orang untuk melakukan ibadah umrah pada waktu itu. Perundingan daripada kedua belah pihak dilakukan di sebuah kawasan yang namanya Al-Hudaybiyah. Juru runding daripada orang Quraisy bernama Suhail ibnu Amr berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi memanggil juru tulis baginda, yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib, untuk menuliskan isi perjanjian itu. Nabi menyuruh Sayyidina Ali untuk menulis Bismillahirrahmanirrahim. Suhail ibnu Amr mengatakan, kami tidak kenal Ar-Rahmanir-Rahim. Tulislah seperti mana biasanya, Bismikallahumma. Nabi mengatakan kepada Sayyidina Ali untuk menghapus kalimat Ar-Rahmanir-Rahim dan mengubahnya menjadi Bismikallahumma. Sayyidina Ali mentaati apa yang diperintah oleh Nabi, maka dia menghapusnya. Nabi menyuruh Sayyidina Ali untuk menulis daripada Muhammad Rasulullah kepada Suhail ibnu Amr. Kata Suhail ibnu Amr, kalau kami tahu kamu Rasulullah, kami tak perangi kamu. Tapi tulis Muhammad bin Abdullah, bukan Muhammad Rasulullah. yakni tidak mahu menulis gelaran Rasulullah, karena memperlekehkan kepada Nabi, menghina kepada Nabi kalau mereka itu tidak meyakini dia itu Nabi. Maka Nabi suruh Sayyidina Ali untuk menghapuskan gelaran Rasulullah. Sayyidina Ali mengatakan, aku tak boleh nak menghapuskan. Ini daripada sifat ghairah Sayyidina Ali bin Abi Thalib akan kedudukan kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ketinggian kedudukannya di hati Sayyidina Ali. Maka baginda Rasulullah bersabda, mana tempatnya? Yakni letak tulisan Rasulullah itu di mana, ditunjukkan oleh Sayyidina Ali dan dihapus oleh tangan baginda yang mulia. Baginda bersabda, aku ini adalah Rasulullah walaupun mereka mendustakan aku. Yakni tidak mengambil sebagai satu ruang untuk memaki atau mengambil satu tindakan yang negatif kepada orang yang memberikan tindakan yang negatif. Nabi hanya menyuruh kepada Sayyidina Ali menghapuskan nama gelaran Rasulullah dan memberitahukan, aku tetap Rasulullah walaupun mereka mendustakan. Artinya pendustaan mereka kepada kerasulan dan kenabian aku tidak mengubah status aku adalah Rasulullah. Dengan kata lain, penghinaan yang mereka hinakan kepada baginda Rasulullah melalui surat kabar, melalui karikatur, melalui film, melalui artikel, melalui apa saja, tidak mengubah kedudukan, kemuliaan, keagungan, ketinggian, keindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Suhail ibnu Amr yang disikapi demikian oleh baginda Rasulullah, walaupun sikapnya kepada baginda Rasulullah adalah penuh dengan penghinaan dan merendahkan kepada derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selesai perjanjian itu dan kembali membawa perjanjian itu ke Mekah. Pada akhirnya lalu masa demi masa berlalu, Suhail ibnu Amr ini mendapat hidayah dan masuk Islam, sehingga pada Hajjatul Wada'
ketika Nabi pun berhaji pada waktu itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membahagikan rambut yang dicukurnya sampai habis. Rambut itu dibahagikan kepada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Sayyidina Abu Bakar ketika melihat kepada Suhail ibn Amr yang mengambil rambut Nabi yang dibagikan oleh Nabi sendiri, dia Suhail ibn Amr berebut dengan satu orang hanya untuk mengambil sehelai rambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berebut satu dengan yang lain. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Dzakartu hadza," aku ingat orang ini. Dulu tak nak tulis Bismillahirrahmanirrahim, dulu tak nak tulis Muhammad Rasulullah, hari ini berebut untuk mengambil sehelai rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Keindahan akhlak siapa yang boleh ditampilkan seperti keindahan akhlak insan terulung ini? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sikap yang baik itu menyebabkan akan melukiskan satu penilaian yang baik kepada orang yang awalnya memberikan satu sikap penghinaan dan negatif kepada kita. Tapi bukan kita terpancing dengan satu tindakan yang buruk untuk kita bertindak buruk. Tidak terpancing dengan satu tindakan yang hina untuk kita bersikap yang sama. Idfa' billati hiya ahsan, kata Allah Subhanahu wa taala, balaslah, tolaklah dengan yang terbaik, dengan yang lebih baik. Apa saja yang kita boleh nak balas kepada orang, bukan hanya dengan yang baik. Kalau ada yang lebih baik daripada yang baik, kena balas dengan yang lebih baik daripada yang baik. Ini merupakan kecantikan Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang bila mana dihayati oleh kaum muslimin akan melihat keajaiban yang berlaku di alam ini tentang akan terpesonanya orang-orang bukan Islam kepada Islam melalui akhlak yang ditampilkan oleh orang-orang Islam. Ini salah satu sikap dan contoh yang ditampilkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, sikap yang ditampilkan oleh Nabi kepada orang yang memaki, orang yang mencaci, orang yang mengusir Nabi, orang yang mendustakan Nabi, orang yang memerangi kepada Nabi, orang yang menyakiti sepanjang hidupnya kepada Nabi daripada orang-orang kuffar Quraisy pada waktu itu. Baginda Rasulullah ketika masuk ke kota Mekah pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ingin membebaskan kota Mekah daripada cengkraman orang-orang kafir Quraisy, didapati masuknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ribuan para as-sahabah yang hadir bersama dengan baginda Rasulullah, yang pada waktu itu salah satu bendera diberikan kepada salah seorang sahabat Nabi untuk memimpin jamaah yang begitu ramai. Maka bendera itu ketika diterima oleh sahabat itu mengatakan, al-yaumu yaumul malhamah, hari ini adalah hari balas dendam, yakni niat nak balas dendam kepada orang-orang kufar Quraisy yang memerangi, yang menyakiti, yang memusuhi, yang membunuh kepada ramai sahabat dan ingin membunuh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi bersabda, bal al-yaumu yaumul marhamah, bukan, hari ini adalah hari untuk menunjukkan kasih sayang. Kepada siapa ya Rasulullah nak bagi kasih sayang? Kepada orang yang memerangi, kepada orang yang ingin membunuh, kepada orang yang boleh diberikan peluang untuk menjadi sebab hidayah untuk kenal kepada Islam. Diambil bendera itu diserahkan kepada orang lain, sebab yang pertama tadi dipenuhi dengan dendam, dipenuhi dengan kemarahan, dipenuhi dengan niat yang tidak baik, yang mana niat itu bila mana dipersembahkan akan memberikan image tidak baik kepada pegangan agama yang ada pada orang itu. Buruknya perbuatan orang Islam akan memberikan image buruknya agama Islam di pandangan orang bukan Islam.
ini perlu untuk menjadi teladan kepada umat Islam untuk menampilkan Islam melalui perbuatan kita sebagai orang Islam. Wahakadha, baginda Rasulullah mengambil bendera itu balik, diserahkan kepada orang lain. Maka baginda ketika masuk ke kota Mekah pada waktu itu, orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu berada dalam keadaan ketakutan yang luar biasa karena khawatir baginda akan membalas dendam. Bayangan mereka kalau mereka berada dalam posisi Rasulullah, mereka akan membalas dendam. Akan tetapi bayangan itu hanya berada dalam bayangan mereka. Mereka tidak kenal siapa insan ini, siapa orang yang hatinya penuh dengan rahmah, siapa orang yang ingin semua orang kalau boleh masuk Islam. Maka baginda Rasulullah bertanya kepada mereka, apa agaknya yang kamu sangka aku nak buat kepada kamu? Mereka menjawab, kun akhun karim wabnu akhin karim. Jadilah kamu orang yang baik dan saudara kami yang baik, bermakna saudara daripada bangsa Quraisy sendiri. Maka baginda Rasulullah bersabda, idhabu fa antum tulaqa. Pergilah kamu, aku bebaskan engkau. Tulaqa, bebaskan maknanya tidak ada apa-apa hukuman yang ditetapkan kepada mereka sebagai tindakan balas dendam daripada Nabi SAW. Bahkan tidak dipaksa oleh baginda Rasulullah kepada mereka untuk masuk kepada agama Islam. Kalau kamu tak masuk Islam, aku bunuh. Tapi kalau kamu masuk Islam, aku selamatkan engkau. Tidak diberi pilihan seperti itu oleh Nabi SAW. Kerana kalau diberikan pilihan seperti itu, mereka akan masuk kepada agama Islam secara terpaksa. Bukan oleh kerana keridhaan dan keselesaan hati mereka untuk memeluk kepada agama Islam. Akan tetapi ditampilkan sifat Islam itu sendiri, akhlak Islam itu sendiri, maaf yang diberikan oleh Nabi SAW, yang ramai daripada mereka orang-orang kufar Quraisy ketika melihat sikap itu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memeluk kepada agama al-Islam. Di antaranya adalah mereka bernama Ikrimah bin Abi Jahal, anak kepada Abu Jahal, yang lari ke Jeddah untuk menyeberangi lautan untuk pergi ke negeri yang lain karena takut untuk dibunuh oleh Nabi SAW. Nabi pun memberikan jaminan setelah diminta oleh salah seorang ahli kerabat Ikrimah bin Abi Jahal untuk memberikan jaminan beliau kalau Ikrimah kembali untuk tidak dibunuh. Nabi pun memberikan jaminan untuk tidak dibunuh. Maka Ikrimah bin Abi Jahal ketika kembali daripada Jeddah menuju ke Mekah, kata baginda Rasulullah, akan datang kepada kamu sebentar lagi Ikrimah bin Abi Jahal dalam keadaan dia cenderung kepada Islam. Dalam keadaan cenderung kepada Islam. Kamu jangan maki ayahnya, kamu jangan caci ayahnya. Siapa yang tak kenal kepada ayah Ikrimah? Yang memberi gelaran itu adalah Rasulullah sendiri sebagai Abu Jahal karena terlalu dahsyatnya memusuhi dan menyakiti kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi masih menjaga perasaan Ikrimah, anak kepada musuh ketat Nabi Muhammad SAW. Untuk apa? Mempersembahkan indahnya Islam kepada orang bukan Islam. Ikrimah bin Abi Jahal datang, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah, masuk Islam setelah melihat bagaimana keindahan akhlak yang ditampilkan oleh orang yang memusuhi, menyakiti, menghina kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan bahkan Nabi pun menegur kepada sesiapa yang mengingatkan ataupun mencaci kepada Abu Jahal di hadapan Ikrimah, disebabkan untuk menjaga daripada perasaan seorang yang beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini akhlak mesti ada kepada orang Islam, supaya orang bukan Islam dapat kenal kepada Islam melalui perbuatan orang-orang Islam. Kalau filem yang ditampilkan itu direspon oleh semua pihak, daripada peringkat individu, daripada peringkat NGO, daripada peringkat kedutaan, negara, gabungan negara-negara Islam, sikap yang lebih menunjukkan tentang keindahan akhlak Islam kepada orang yang memusuhi Islam akan lebih memberikan kesan
bukan hanya kepada orang yang membuat film itu, yang mungkin membuat filmnya itu hanya nak menunggu respon reaksi daripada orang-orang Islam dan bukan Islam, tapi sikap yang benar itu akan dibaca, didengar oleh satu umat yang ada di dunia ini yang lebih memberi kesan positif kepada mereka. Mungkin saja apa yang berlaku ini akan menjadi sebab hidayah kepada orang lain yang awalnya tak kenal kepada baginda Rasulullah, boleh kenal kepada baginda Rasulullah melalui respon umat Islam kepada film yang ditampilkan oleh orang yang ingin menghina Nabi kita, Nabi terulung, Nabi teragung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sidang pendengar Radio Iqim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu adalah sebahagian daripada perkongsian saya bersama dengan sidang pendengar sekalian berkenaan dengan film baru-baru ini yang ditayangkan ataupun yang juga tersebar melalui internet, untuk kita tahu bagaimana sikap kita di dalam menyikapi apa yang berlaku baru-baru ini. Dalam kitab Fiqhus Sirah ini, Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti menceritakan bagaimana permulaan peperangan Badar itu berlaku, yaitu tepatnya pada malam 17 Ramadan, bertepatan pada malam Jumat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam itu setelah menyusun strategi peperangan, baginda berada di dalam arisnya atau dalam kemahnya, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Isi doanya, baginda bersabda, Allahumma hadhihi Quraisyun. Ya Allah, telah datang kepada kita Quraisy, yakni telah datang kepada kami Quraisy. Qad aqbalat bi khuyalaiha. Mereka datang dengan penuh kesombongan, wa fakhriha, dan takbur. Tuhaddaka wa tukadzibu rasulaka, mencabar kepada kamu dan mendustakan Rasulmu, ya Allah. Allahumma fanasruka alladhi wa'adtani. Ya Allah, kami mohon kepadamu pertolongan yang telah engkau janjikan. Maka baginda berdoa begitu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sentiasa doa itu diulang-ulang, yang isi kandungan doa itu memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya Allah membantu, memberikan pertolongan, kejayaan dan juga kemenangan kepada kaum muslimin. Doa itu adalah dilakukan dengan penuh khusyuk oleh baginda Rasulullah. Wa huwa yabsutu kaffaihi ila as-sama'. Doanya itu dilakukan oleh baginda Rasulullah dalam keadaan beliau itu membuka kedua tangannya itu ke langit, yakni diriwayatkan bahwasanya baginda membuka dengan tangan yang agak lebar sehingga kain serban yang ada di bahu baginda Rasulullah itu terjatuh ke belakang disebabkan oleh kerana tingginya tangan Nabi SAW yang sedikit banyak menggerakkan kepada bahu, sehingga bahagian serban yang digantungkan pada bahu Nabi itu terjatuh ke belakang. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, hatta ashfaqa alaihi Abu Bakrin, sehingga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu tak tahan melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang berdoa dengan begitu khusyuk dan mengangkat kedua tangannya mengulang-ulang memaksa kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga Sayyidina Abu Bakar yang tak tahan melihat karena terbawa oleh perasaan, terbawa dengan perasaan kasihan Sayyidina Abu Bakar kepada Rasulullah yang memaksa, mengemis, merayu kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dihampiri oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan dipeluk daripada belakang dengan kuat-kuat dan mengatakan, ya Rasulullah, abshir, terimalah kabar gembira, fawalladhi nafsi biyadih, demi jiwaku yang berada di tangannya, kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan dalam hadisnya, la yunajjizannallahu laka ma wa'adak. Allah itu la yunjizanna, Allah itu pasti
pasti akan menunaikan apa yang telah dijanjikan oleh Allah kepada engkau daripada pertolongan. Cukup doamu ya Rasulullah, dah cukup. Tak tahan Sayyidina Abu Bakar melihat baginda itu memaksa, merayu, mengemis kepada Allah Subhanahu wa taala ketika berdoa untuk diberikan pertolongan kepada kaum muslimin yang berperang dalam peperangan Badar. Baginda seorang rasul yang yakin dan mantap, full keyakinannya akan pertolongan Allah Subhanahu wa taala akan datang, akan tetapi tidak melepaskan sebab untuk meminta dan memohon serta merayu serta mengemis kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai tugasan dia sebagai hamba yang meminta kepada Allah Subhanahu, yang merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia menjalankan tugas sebagai hamba untuk merayu dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun beliau adalah merupakan hamba tertinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala, tidak mengatakan saya ini nabi pasti ditolong oleh Allah, saya ini adalah rasul yang amat dikasihi, tak payah berdoa pun pasti Allah tolong aku. Tidak begitu, justru ditampilkan sifat merendahnya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan banyak berdoa, sehingga yang merasa kasihan melihat Nabi berdoa adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yakni orang yang bukan Nabi, melihat Nabi berdoa seperti sedemikian, begitu kasihan sehingga dipeluk oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Maka kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, Allah pasti akan memberikan janji yang telah dijanjikan kepadamu berupa pertolongan. Demikian kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Keesokan harinya, tepat pada hari Jumat yang bertepatan pada 17 Ramadan, permulaan peperangan Badar berlaku. Untuk kita mengetahui bagaimana permulaan peperangan Badar itu berlaku, tetaplah bersama saya insyaAllah pada minggu hadapan pada siri yang ke-35 atau 36. InsyaAllah akan dibahaskan permulaan peperangan Badar berlaku, untuk kita mengambil juga kejadian-kejadian yang berlaku di dalamnya, mukjizat dan sebagainya, untuk menjadi tambahan ilmu kepada kita insyaAllah. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.